nei dingin sian aw ka duang ngia bang zun ve aw. Kei zong tangpa se sumpak bang ka Tangpa Khuang Show ah hong muak leuleu ing ei. Tuni le tulai in ah financial market ah pen buaina haksatna tampi om in ah, Zomite sungah zong pen home loan a la vive pian mate kihi in ah, interest rate khong san toh ciangin ah pen haksatna, lunghihmawhna, lungkhamna cih khong ahi zongin ah a tuamtuam zong hong om hi leh kilawm in ah, leitung financial market paizia basic mahmah mate i tel theih nadingin ah gen leng ut hang in ah, Australia dingin ah pen RBA i cih Reserve Bank of Australia board member te pen khasima kimukhawm den, meeting nei den un ah, i gam economic hoih maw hoih lo bangci danin ah gam khangtosak ding i hiam cih pen kikum den in ah, March ni 7, tukum March ni 7 ni in ah pen i cash rate pen 25 basis points a khangto leusak leuleu in ah, hih pen 3.6% bang hong hi to, khangto ta. Hi in ah tua hi ciangah pen hih bang hong hih nading uh a, bang hangin ah hih bangin ah hong hi uh hiam cih pen a bul in ah kan leng hoih ka sa. Na khempeuh pen a gel uh ciangin ah na khempeuh bel hi kei in ah, thu tampi khat tak a gel uh ciangin ah pen economics siamna tawh a gel uh hi in ah, hih kei ka laibu khat, hih micro hi in ah, economics pen a tangpi in ah nih a kikhen mate in ah, micro le macro economics hi in ah, hih bang hih laibu pen bang a tel sui ut ci dia basics thei ut te dingin ah simhuai mahmah, uni ka kah lai a, ci deng tun zong a kah dan hi. Ka kah lai a ka sin khat hi in ah, law of economics ah pen law of demand, law of supply cih om in ah, tua pen i thei leng i thupai dan pen, aw tua dan deuh, a neng a tawngin i thei kei phial zongin ah, aw tua dan deuh, tua dan hi inteh cih khat i kigel thei mah dah, kingaihsun thei hi. In ah law of demand ciangin ah pen law of demand le law of supply, demand le supply a relationship a kizop zia mate, nupa bang hi leh a kizop zia pen demand a san le supply niam, supply a niam ciangin ah demand sang cih dan a hi ciah kileh bulhbulh dan hi in ah, gentehna pak in ah law of demand lamah pai leng, gentehna in ah ice cream bang, ice cream pen a kiman mate, a free a a kipiak laitak a pen mi tampi man ei ve. Gentehna in ah mi 12 bang hi in ah quantity maw, va ne bang hi leh, dollar 1 hong hih ciangah pen mi giat in va lei ut maw. Tua ciangin ah dollar 3, dollar 2 bang ahih ciangah mi li bekin lei ut ta. Tua ciangin ah dollar 3 bang a sak uh ciang, tam man lua cin kuaman lei ut nawn lo mate. Tua ciangah hih munah bangci a price sang to ta maw. Sang ahih ciangah demand pen kia mate. Tua ciangin ah a khat leuleu pen law of supply hi in ah, tua pen bangci hiam cih leh a price pen a tawm tektek le a supply tawm tektek hi leuleu maw. A supply cih ciangin ah company a bawlte in ah pen tawm cikcik bawl khia uh suak ve maw. Gentehna dingin ah ice cream pen a mawkna piakkhiat det dih leh pen company ten bawl lo e. Tua ciangin ah gentehna in ah ice cream pen pek khat mate, khat pek khat man hi leh pen a bawlte in ah gentehna in ah khat bawl uh. Ice cream khat pen pek nih le sen 50 bang hong hih ciangah pen a bawlte in ah, ei, met tuak ei ci in ah hong bawl tam semsem maw, li bang hong bawl ci dan. Pek thum a mat ciangah nga ci bang mate, a price tawh kisai in ah, a price pen a tam tektek le supplier te in ah, company te in ah tamsak tektek, bawl tam tektek mate. Hua demand leuleu ah pen bangci a tawm man tektek le pen demand sang tektek mate. Tua khat i theih gige ding hoih sa ing ei. Hi in ah tua hi ciangah pen rate pen hong khensuk hong khentohna uh a hang pen, i thudang hi lo in ah, i gam economy pen a bawl hoih sawm mate, a kineih uh hi in ah. Tua ciangah pen inflation, tun inflation vai, inflation pen i theih kul maw? Inflation i cih ciangin ah pen van man khanna ci ziau leng, hun khat pana hun khat kikal teh a mate, van man khan zia hi in ah. Den ciang hong lak ning in ah calculator om in ah, tua calculator, inflation calculator pen hong share ning in maw? Na ngak pak vo. Ka screen hong share ding ka ve. Ok. Oi, hi lo pi hong sharing ei, sorry. Enter screen. Ok. Tua in ah pen inflation gen ma pak in ah pen tua i Mark Twain in ah pen, "History never repeats itself, but it does often rhyme," ci in ah a gen thei hi pen, stock khawng ei zong in ah crypto khawng investment a bawl a lunglut te in ah za za ding maw hi pen. Hi in ah history pen bel a kibang lian in bel hong pai kik kei, ahi hang in ah rhyme a cih ciang solfa bang hi leh, a solfa kibang hi a cih dan deuh a. Hih lim kong lah pen business cycle hi in ah, a tungah kahto, tua ciangah kia, kiasuk, tua ciangah kahto, tua ciangah hih dan a, a kipeipei, a kipeipei ahi ve. Tua ciangah a san hun om mah bangin ah a kiat hun hong om. I sangto den cih mah om thei lo maw. Tua ahih manin ah business cycle pen i theih kul, investor, crypto investor te a diakin ah hih bang pen kimu den kei ding maw. In ah, Psychology of a Market Cycle ci in ah, Wall Street te cheat sheet maw. Disbelief a kipat in ah, optimism, hope, optimism, belief, ci a kahto, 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 kahto. Tua ciangin ah hong kiasuk maw. Thei ding ve. Nung in ah bull market a tuak kha khin zong om ding. In ah, sangto le, zuak nai lo ding, tawmkhat hong khangto deuh le, tawmkhat hong khangto deuh le, i cih cih kal a, a tawpna bang ci, kia, kia mang. In ah, tun pen 90% bang a crypto a kia om maw te, 90% val a kia zong om maw. Tua dan a, kia zeizai cih dan hi in ah. Market cycle pen i theih kul. Crypto bang na lunglut leh ka video bawlsa khat om in ah, Bitcoin half life kici maw. Tua pen na na zong in la, den ciangin ah a link zong a nuai ah hong koih sawm ning in ah, i Bitcoin half life pen theihuai mahmah sa ing ei, kei mimal hi in ah. Tuni a i gente pen kei financial advisor hi lo ka hih manin ah, a pum ciak maw ne, hih manin ah, i financial advice i gen khempeuh pen financial advice bangmah om lo hi cih pen gen thakthak nuam hang ei. In ah, inflation tena i gen van man khanna maw. In ah gentehna in ah, hong golsak deuh leng a kimu thei diam ah. Ok. Gentehna in ah, 2000 kum in ah na man na khat pen 1000 ah na lei pen, nung kum 2022 in ah bangzah ding hiam cih leh, 1781 man ta ding cihna hi ve. In ah, tua ciang a, kum 22 sunga pen 78.1% khawng a man kibang lo maw, khang hi mawk ahi ve. In ah tua ciang a, inflation rate pen 2000 pan a 2022, mate kum 22 sung bekbek a zong pen average a pen 2.7% khawng a khang hi mawk ahi ve. In ah, i tawm lo maw, tua hang a pen crypto lam investment bawlte bang hi del. Ei sum zat pen fiat currency ci in ah, trash ci maw, hi bangmah ding hi lo. Bitcoin pen khang deuhdeuh ding, supply zong tawm maw. Supply tawm ahih manin ah, limit ahih manin ah, a deih demand hong sang deuhdeuh ding ahih ciang a pen a man hong khang ding hi a ci kei uh hi in ah. Tua bel amau gen hi in ah, en theihpih khang maw. Tua ciangin ah, i Covid hun lai a bang pen bang ci hiam cih leh, kumpi in ah pen interest rate hong niamsak kei uh ahi ve maw. Hong niamsak, tua ciangin ah hardship payment khong Centrelink ngahte bang pen kieng lua ahi ve. Ahi na leh kal nih ah pen 1500, nidang ah 500 khong a ngah pen 1500 bang ngah kei maw. Cih danin kieng kei. Hi in ah, ahi hangin ah hih dante pen mimal khat le nih phattuam nading hi zenzen lo in ah i gambup a ki-stabilize na, a kip nading a pen, economy kip nading a kumpi in ah a na bawl na hi gige in ah. Tua hi ciang a, tua dan ahi ciang a bang ci, spending maw, sum zat ding hong pia uh e, sum tam pia leng maw, tam zang ding. Tua hi ciang a, a lei ding tam leh bang ci, supply zong hong tam ding mate, company ten zong van khawng ding. Tua hi ciang a economy pen maw, hoih ding. Ci nai ve. Tua idea tawh pen na hong sai uh hi in ah. Tua pen bang ci, supply shock hong om mate. Russia in ah supply shock i cih ciang a pen supply om lo e maw, van lei leng pen, mawtaw leite bang, mawtaw thak deihte bang pen hi mahmah lo, hybrid diak bang pen kum khat valval a ngak ka theih tampi om ahi ve. Hi in ah tun zong kha 3 ngak ding cin tun kha 6 ci zel suan toto mai uh e. Hi in ah supply shock hong om ta maw, supply a deih tam ta, ahi hangin ah supply om lo. Lockdown lai, China dok lockdown mawk uh ciang a bang ci, a bawl ding mi kisam ta. Tua ciangin ah tun COVID hangin ah pen mi dam lo ngeingai in ah, ahih kei leh lungtang natna bang a nei khawng om ding, pumpi natna a nei bang zong om ding. In tua a neite pen, a nei lo zong ci ne, nasep pen haksa ta. Nasep ngah ding hong haksa ta. Nasep ngah ding haksa i ciang a, ngah ding haksa i lo in ah, nasem ding kimu zo lo ahi ve. Nasepna khenkhat, company khenkhat bang ah cimawh kei uh maw, lamdang kei. Tua ciangin ah, hih pen bang hiam cih leh demand sang lua in ah supply niam in ah inflation sang. A kizom bilbial hi. Hi in ah tu laitak a interest rate uh pen a tangpi in ah 5 pan 6% khawng ahi ve. Home loan ahi maw ka gen, inn neite maw. Hi in ah a sang, hih sang in ah a sang zaw tam cih pen dotna ahi ve. Bangtan inflation rate pen bangtan hong sawt tam, bangtan hong khangto tam cih pen dotna om e. Hi in ah economist khenkhat, financial lam a siam khenkhat in ah pen bang ci hiam cih leh, 1990 a mate, economic crash lai bang liang bel hong hi sam tam maw, mate. Tua ciangin ah 2008 global financial crisis ci maw, financial leitung pen kicim in ah haksatna tampi tua a tuak om ding hi ve ei lak ah pen. Ei khenkhat bel i kithei khol lo ci mai ni, siang gen leng. Investment la bawl khol lo, mi nuai a na sem hi lel in, tua ciangin ah business a sem lua zong om lo mai e. Tua dan lak ah a kibang ci dia, a kikhangkhia ahih ciang a pen kitel khol lo ding e. Kei bang zong i siang gen leng thei khol lo hi ngei maw. Sum bal a nei lo ka hih ciang maw, ka nasep hi mai. 9 to 5 nasep hi mai. Tua ciang a i en khawm leng ut kai ve. I history pen den a i gen mah bangin ah, Mark Twain in a gen mah bangin ah, "History never repeats itself, but it does often rhyme," a cih dan in ah. Thun paisa en leng i mailam a ding bang dan in ah maw, upmawh sansat ci mai dia, tua dan in ah i gel thei tam cih khat tua kei bang i lunggulh i ngei. Tua ciangin ah i et ding pen 1990 maw, 1990 a economic breakdown ci mai ne. Hua hun laitak a i cash rate vai maw, RBA te i cash rate bang dan in pai. Tua ciangin ah i home loan interest rate pen bang zahzah bang tungto ahi a cih pen en leng ut kai ve. Hi in ah, cash rate a masa in ah cash rate en leng. Hih 1990 le kiksuk ni maw. 1990 in ah pen cash rate hih a tunga a legend pen hong lakpak leng. Cash target maw, a change hih pen a kikhekna a nihna pen tua ciangin ah a percent kikhek maw. Tun dena bang hileh, tua March ni 7 ni a pen 3.6 hi maw, 3.6% a hong khek uh ve. Hi in ah 0.25 a khang ci-in a suak maw. Tua hi in ah 1990 en pak leng. Tu laitak dinmun dan pian, a pian hun a leh kik hi a ngei maw. Bang hangin ah 1990 teel sese cih dotna om leh. Hi in ah 15, you know, a san dan maw, 17 khawng, 14 percentage change pen, 14, 13, tua 3.5 khawng i cih pen tua hun a dingah bangmah hi lo maw. 11.5, tin 91, 90 kipan. Ya, 90 kipan. Hi in ah 90 khit en toto ni aw. 90 a san pen a January 23, 1990 in ah pen 17.5 ahi ve. Ya, kah to ding, pai toto. December 12 a keta. Maw, kum khat pai maw. Kum khat sunga 5% kia. Tua ciangin ah 91 panin ah en toto leng, 91 kum tawp ciang 8.5. 92 kum tawp ciangin ah pen, 92 kum tawp ciang bangzah pha ta? 5.75, kiam suksuk maw. Hi in ah a kum a kivei ahi ve. Hi in ah hih pen cash rate hi in ah home loan pen hih na mu thei ding uh a mah. Home loan le inflation rate a san pen, inflation, kong golsak thei lai ni aw. Kong golsak lai ni. Ok. Hih a san pen inflation rate hi in ah, tua ciangin ah a blue pen home loan i variable rate maw. Hi in ah Orange Mortgage te website pan ka lak hi in ah. Hi in ah 95 khaw la maw. 1974 a pen, 1974 a pen rate pen 10% vala. Hi in ah, tua ciangin ah vala khang in ah, 95 ciangciang pen 10% nuai kia lo ci mawk ahi ve. Tua ciangin ah January ah pen, January 1990 ah pen 17% hi in ah, 94 ah 8.75 hi ta maw. Tu hun khawng a interest rate khawng pen hihte tawh teh thei nai lo maw. Tua ciangin ah 95 ah pen 10.5% peak in ah, December 98 ciangin ah pen 6.5 maw. Ko loan bang ko, kei bang inn lei ding a loan ka lak uh pen 2014 khawng in ah, tua hun lai pen two point something khawng ah home loan kingah mawk ahi ve. Hi in ah 1960 panin ah 2020 kikal a trend en leng, inflation pen sang zel, kia zel, kia zel maw. Hi in ah hih inflation bel a thu tuam ci pak ni. Home loan pen ahi ve, kong lah ut pen. Tu laitak a i home loan uh maw. Eno ya, 1990 in ah pen bangzah, 17% khawng a interest rate sang maw. Tua ciangin ah 95, 2000 ciangin ah 8.07 hi in ah hong kia suk. Tua ciangin ah kahto leu, tawm khat hong kahto leu leu, 2008 ciangin ah 9.36 bang a peak ahi ve. 2008 kei Australia 2009 tung in ah. Tua ciangin ah 5.84 maw, kia suk leuleu maw, 9 pan. Tua ciangin ah 2010 ah 7.79 kim in, tua pan a hong kia suk, hong kia suk, hong kia suk. Variable rate pen kia suk, kia suk. Hi in ah tua ciang a tun pen kahto hi leh kilawm maw. Hong kahto to ai diam. Hi in ah hong kahto to. Ai leh bangtan sawt ding. A tangpi in ah pen upmawh sansat ding mah leh 1990 a 17% pen hih pan kah June pan a 88, 1988 pan a 1990 maw, kum nih ahi na. Kum nih bang sawt to. March 2002 pana 2008 hi bang kum guk bang damdam a kahto kahto ahi ve. Tua hi cianga pen a kilau thawngsak hi kei hangin ah, a hangin ah i bangtan sawt ding cih pen economist ten zong pen, tua dan hi liang ken cia, 1990 bang hi liang ken cia, 2008 bang hi liang ken cia, ken cia ci ei ve. Maybe tawh kibang maw. Zaza pen amau zong thei cian tuan lo e. Tua hi manin ah i malak zia ding, bangci danin nungta khuasa ding, i an nek ngeina nek kul, inn sa piak kul, inn man piak kul, a naupangte sangkahna sum piak kul, kul vive, sum bei veve. Hinah tua hi ciangin ah pen i spending pen, i sum zatna pen i kicontrol mahmah kul a ci kai ve kei bang. Mailam hunah bang piang ding en thei nawn lo. Bangtan hi hong sawt ding thei lo hi tak ciangin ah i sum zatna pen kisam takpi mah maw, a lo thei lo in ah hi i om thei hia maw, ci bang kidong le nupa bang kinuak phialphial kul le kilawm mai ve maw. Hinah no i cih thei ding, kithutuak lo liang maw, kithutuak lo liang zong hong hoih lo ding dan ahi ve. Hi lei ni cih le okay cih phei ziauziau tawh pen hong piang lo ding hi cih pen kei bang kei muhna hi ei. Hinah haksatna a tuak tia dingin ah pen a diakin ah gam khempeuh ah hi lel in cia, a diakin ah third world countries, USA khawng ahi zongin ah, Australia khawng ahi zongin ah financial hardship maw, haksatna i tuah taktak ciangin ah pen malak zia ding mate. Vante zong pin pen pia zo lo cia in hong laksak pah ding hi pah zizen lo ahi ve. Amau zong kitheihsiamna ciang khat om e. Tua hi ciangah pen pia zo lo cia bangmah malakna la nei lo a, lungkham kei ding pen hi masa khol lo in ah malak kul ta. Ahi leh bang cih ding, bang khiam ding cia kipat a ngaihsun dingin, khep theih teng i khep khit nunga i zawh mahmah kei leh pen financial hardship pen bank ah ten zong pen team nei uh ve, hardship officer cih amau nei uh. Tua ciangin ah hih dinga hoih mahmah pen home loan pen i a khat tawk in ah mawte, a khat in ah hopih dingin ah rate hoih pen mah ngah ka hiam, ahi zongin ah, ahi kei leh tu laitakah na home loan neihna bank lo dang khat in ah pen offer hoih zaw bang hong piak uh leh pen na bank te hopih inla, hih ten hih zah hong pia hi, bang hangin no hong pia lo ding ci lecin hong metsak ziau ding uh ahi ve. Aw, ko zong tua zah hong piaksak, hong pia nu ngei hong ci ding. I gen kei leh lah bangmah hih lo ding uh. Tua khat theih huai gige maw. Tua ahih manin ah i bank te pen hopih zel ding, hopih zel ding. Tua hi in ah i loan pen gentehna in ah bank te kiang haksa lo mahmah ung in ah, tun a ngeina i piak bang hi leh home loan pen interest tawh principal mate a sumpi piak khawm hi ve. Aw, tawlkhat pen hong telsiam un la, kha bangzah hiam mate hong khawlsak phot un, repayment mate hong khawlsak un ci khawng zong kingen thei ve. Ahih kei leh repayment bangzah hiam hong khiam phot un la, i tua ciangin ah ka lem zawk uh ciangin ah tamzaw hong pia to kik nung ci khawng ahi zongin ah tua dan gen thei maw. Tua ciang hardship variation kici a maw, tua pen bank te lah hardship variation ci-in ah tua ngen ding. Tua ciang financial counselor te khawng tawh zong kimuh huai lele. Ken kei bang kum 4, kum 5, kum 6 pai tam maw. Lai in ah khatvei kimu in ah, sum bel bei zek in ah, ahi hang license kumpi theihpihna mah tawh i license a neite pen hopih in ah kikuppih leng mate, lungmuan huai zaw diak hi lo hiam cih pen kei bang kei ngaihsutna hi. Financial counselor te kimuhpih ding. National Debt Helpline ci-in ah mawte, National Debt Helpline te zong hopih thei. A nambat pen 1800 007 007. 1800 007 007. Hih pen National Debt Helpline in ah, aw, haksatna hi dan hi dan tuak ing in ah, bang dan in ah malakna om thei leh, huhna bangci dan in ah hong pia thei ding na hi hiam cih bang advice kingen thei hi, hih pen kumpi pana a bawl uh maw. Tua ciangin ah inn bang zong a tawpna a sia tawp ah zuak khong bang kul thei. Car pen i lei ciangin i telsiam ni, car pen lei in ah trade in cih khat nei uh ve maw. A phone khong zong hi ta leh, Apple te bang zong trade in ci-in ah, na phone pen iPhone tua zah tua zah hi leh trade in thei hi ci-in ah. Trade in va hih leng pen amau hong sansakna tawm lo peuhmah e maw. 200 khong credit hong pia ci-in ah. Tua sang ei le ei in va zuak in ah hi leng, ka mawtaw khat bang ka trade in a dang khat ka lei sawm pian in ah, trade in ding ci in ah ka va gen leh hong en kei in ah, 3000 in hong laksak nu ngei hong ci. Tua 3000 a nong laksak uh sang, ken zuak kei ning in ah, a siat dong hawl ning ei ci in ah, vangsiat huai ci diam ah, accident tuak kha in ah khat in ah, ka gei pan hong phu in ah, insurance ten pen 9000 val a hong lo uh e. Ci dan in, bante na pen sum a ngah kik i bat zah pen a ngah theih nading uh a tawmcik khawng zong zuaksak thei uh maw. Ci in ah, tua sangin ah pen ei le ei in ah zuak in ah i bat teng loh dingin a met bang om lai zenzen le zong tua dan a hih theih cih khawng zong om in, malak dan ding a tuamtuam om maw. In ah gentehna in ah sangkah a diak in ah, kumpi sangkahte zong bel hi in ah, kumpi sangkah lo private sangte bang zong pen, hih a diak in ah biakna base a maw, sang hawngte bangin pen i bursary cih khat nei uh ve. Hi in ah haksatna haksa ung in ah, fee a full in ah pia zo kei ung ci a va ngen thei ve. Hi in ah va ngen leng pen amau i income teng bang teng mate i profit and loss cih bang ne, a sum lut le pusuak pen hong ngen un ah tua teng report bawl in ah, oh, tua na sum lut uh tawm mai, hong ci uh leh pen amau income pen hong, income ci kei, sang fee pen hong khiapsak thei uh ve. Cih khawng zong thei ding, kumpi sangte zong hi veve ding maw. Tua ahih manin ah malak zia ding pen lungkham kei. A pen i lungkham hang a pen bangmah piang lo e. Ei le ei kigim leltak ahih ciang a pen malak zia ding pen ngaihsut ding. Hi in ah ei bek mental health a ding a zong hoih lo. Tua ahih ciangin ah pen ei bek hi lo ding in ah kua nong huh thei ding cih khawng zong kan leng pen sia het lo hi cih khat maw. Tua tuni in ah tomcik in ah kong hop sawn theih hi leh. Hi in ah, lai bel sim haksa in ah, ahi hangin ah, a basic deuh mate, i gam paizia, finance vai ahi zongin ah, stock khawng ahih leh zong pen hih khat in ah hih hoih e, hih lei ning ci a hih ziau ci dan hi lo ding maw. Tua dan mi tungah kingana hih sawm lo ding cih khat, kei bang pen a businessman danin kithuat leng, mi tungah kinga nasep pen lem lo hi cih pen cian mahmah kei ve. Nidang in ah designing khawng a tuamtuam pen hi in ah mi dang zong cial, mi dang zong guai ci mai ni. Hi in ah amau overseas khawng a om un ah i hun zong kibang lo, tua bek tham lo a internet khawng sia ta dih, a timeline a hun piak ding a pen amau a hong khak man lo cih khawng tawh buai en lah, hih lamah tua level a na siam lian lo i ciangah hih pana na bawl thei lo maw. Tua i ciangah lem lo. Hi in ah mi tunga kinga a na hih peuhpeuh pen lem lo. Ei le ei ngiat in ah i sin sawm ding pen tha kipia nuam a ngei. Tua hi leh pen i hihkhelh pial zong i hihkhelhna tungtawn a na kisinsin e. Tua in ah khawl sin, na sin pen khawl lo ding. Sinsin ding, sinsin ding hi mai maw. Kei bang tun sound engineering i ci zen dia mah khawng bang sin kei in ah, ci dan tua dan. Tua dia sang kah kik leuleu ci dan. Hi in sin ding bel zong leng om om lele. Sep ding zong zong leng om om maw. Hi in ah Pasian in ah cidamna hong piak nak leh pen tua i maban pen i zop tohtoh ding, i zop tohtoh ding hi cih khat tua gen nuam hang e. Hi in ah tuni i video pen Zoscribe Language Solutions. Hi in ah hih pen a diakin ah Kawlgam sunga pau tuamtuam translation le interpreting service a pia hi in ah, NDIST a ding ahi zong, zato ahi zongin ah habawlna cih khawng, mitbawlna cih khawng a, a diakin ah Melbourne sung le Adelaide, Brisbane khawng ah zong i ki extend toto, service ki extend toto ta maw. Hi in ah Zomi kam pen kisam om kimu zo lo na ci uh leh Zoscribe ah om den hi cih khat tua na na gensak zel le uh cin cih zong tua kigen nuam hang ei. Tuni video en khempeuh Topa'n thupha hong pia hen aw.